L'argent ne dort pas, mais toi tu ronfles. Mon ami, fais très attention. Fais très attention. C'est toi qui veux être riche et tu dors 10 heures par minute. Même ton destin te regarde et baille avec toi. Pendant que tu ronfles, les autres vendent sur WhatsApp, lancent des formations, font de l'affiliation et encaissent de l'argent. S'il te plaît, réveille-toi. Bosse pendant que les autres dorment. Même si c'est dur, mais je crois que c'est mieux que de mendier du crédit à ta petite sœur.